حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب، يكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين، وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ادعى حب الجنة ولم يتصدق بما يتيسر له فدعواه كذب. بما تيسر له، تيسر له، فدعواه كذب. Barang siapa bakaku cinta lawan surga, barang siapa bakaku handak masuk surga, barang siapa maharap handak masuk surga, ولم يتصدق, dan tidak pernah terlihat inya itu bersedekah lalu-lalu, kada pernah lalu-lalu, بما تيسر له tu kada pernah, dengan sesuatu nang anu sesuai lawan inya, cucuk lawan inya tu kada pernah, kada pernah. Kalau nang gonol tu wajar kan kada mampu. Ini kada pernah. Seharusnya nih kaya ini nih nah kawa aja inya bababari, ini kadada jua, tapi harapan dunia, فدعواه كذب. Sangkaannya itu كذب, pengakuannya itu كذب, dusta aja. Bahasa kitanya kada bujur. Handak masuk surga tuh kada bababari lawan orang tuh kada bujur. Nah, di antara lorong masuk surga katuju basadakah lah. ومن ادعى خوف النار, dan barang siapa bakaku takutan lawan naraka, barang siapa bakaku nih takutan lawan naraka, takuni takutan lawan naraka, ولم ينته عن الذنوب, dan tidak, kada intat-intat, bahasa bahari itu gitu lah, kada intat-intat daripada dosa, kada ampih-ampih daripada perbuatan dosa, gawi tarus kada ingat bataubat, gitu ceritanya semalam lah. Gawi tarus dosa kada ingat bataubat, فدعواه كذب, maka pengakuannya itu dusta aja, dusta aja, dusta aja. Yang perlu kita pahami ya kan, malam apa nang maulah seseorang itu masuk neraka itu bukan sebab dosa nang digawinya kada, tapi nang maulah seseorang itu masuk neraka adalah kada ingat bertaubat, kada ingat minta ampun lawan dosa nang digawinya, sombongnya. Seorang ini begawi salah tapi kadada sadar, kada sadar, itu nang maulah Tuhan sadar itu itu. فدعواه كذب, maka pengakuannya itu dusta. قال النبي صلى الله عليه وسلم, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, حجبت النار بالشهوات, didindingi neraka itu, dikemas neraka itu بالشهوات, dengan sesuatu nang cucuk lawan liur. Syahwat tuh kaytu nyaman tuh lah. Dengan syahwat itu cucuk, yang cucuk lawan liur, lepas daripada hukum agama. Nah, syahwat itu sakahandaknya, nah, itu biasanya tuh حجبت النار tuh itu. Maka neraka itu dibungkus Tuhan dengan sesuatu nang cucuk lawan liur, cucuk lawan liur, kada pas lawan agama tuh kaytu tuh, cucuk lawan liur. وحجبت الجنة بالمكاره, dan didindingi surga itu بالمكاره, dengan sesuatu nang dibenci atau kada cucuk lawan liur. Maka itu pang lah, nang nyaman tuh ya lah inilah, nang nyaman tuh ya lah tangah hari ini guring. Nang nyaman tuh nang nyaman tuh tuntung tarawih tuh, nang nyaman tuh bulik ka rumah, ya lah, santai menukui nang ada, itu nang nyaman tuh kaytu pang. Ya lah, nang nyaman tuh kaytu. Pun ada pun nang batahan tadarusan di langgar, berat pang بالمكاره, kada cucuk lawan liur pang. Tapi kaytu tuh lah. Kada kawa semalam langsung apa dapat halawatul ibadah tuh perlu proses, ya kan, perlu proses, perlu proses. Apabila masih nafsunya masih ammarah bisu, berat, berat. Nah, nafsunya masih ammarah bisu, berat. رواه البخاري ومسلم, meriwayatkan akan ini hadis oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. عن أبي هريرة, daripada Abi Hurairah. وهذا من جوامع كلمه، وهذا من جوامع كلامه صلى الله عليه وسلم. Ini termasuk jawami'ul kalimnya Nabi, ya. Termasuk jawami'ul kalimnya Nabi. Apa jawami'ul kalim itu apa? Singkat, maknanya padat lah. Rasulullah itu kan di antara Mukjizat Nabi apa? Nabi itu diberikan Tuhan jawami'ul kalim. Singkat, maknanya padat. Ini termasuk jawami'ul kalimnya Nabi, fi dzammi syahwat, pada mencela syahwat, pada mencela syahwat tuh itu ya. Ringkas saja Nabi memadahakan. Singkat aja, jar Nabi, hujibatin naru bis syahwat. Bila ikam maasii apa ujar ikam tarus, kahandak ikam tarus, ya kaya itu pang resikonya. Nah, kaya itu modelnya lah. Ringkas saja Nabi. Wa fil haddi ala ta'at, dan pada menganjurkan atas berbuat taat. Faka'annahu sallallahu alaihi wasallam, maka seolah-olahnya, seolah-olahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, seolah-olahnya Nabi bersabda, la yuwassilu ilal jannah illa birtikabil masyaqqati. Masyaqqati. Tidak menyampaikan kepada surga kecuali dengan mengerjakan ibadah, mengerjakan yang sulit-sulit. Maksud yang sulit-sulit sini ibadah, kata lele. Al-masyaqqat itu yang sulit-sulit, nang kada cucuk lawan liur. Orang tuh kada mau masuk surga, jar Nabi, kecuali dengan mengerjakan nang susah-susah, nang sulit-sulit, nang kada cucuk lawan liur, ngalih-ngalih ibadah mah, ngalih-ngalih ibadah. Wala ilan nar, ai wala yuwassilu ilan nar, takdirnya lah, dan tidak menyampaikan kepada neraka illa bita'ati syahawati, kecuali dengan menggawi syahawati, apa yang dikehendaki nafsu. Nah, itulah ya kalau inilah seseorang tuh kayaknya lagi filter hidupnya tuh boleh kah kada kah, itu bila awal tuh. Tapi kalau kita orang sekolah selalu menyatakan tambahi sebuting, sudah, oh boleh aja aja, tambahi pulang cocok kah kada kah lawan orang sekolah. Atau jadi orang anu, bila kita jadi ikutan orang, cocok kah kada kah, itu perlu ditambahi lagi. Jangan sampai kita tuh hanya berpikiran prinsip kayak ini aja, oh boleh aja tuh, boleh aja, boleh, hadang dulu. Karena resikonya orang yang jadi ikutan itu, jar arwah Guru Gambut tuh, kadada dosa kecil. Orang jadi ikutan tuh kadada dosa kecil. Kenapa banyak yang mengumpati? Dulu umpati orang, si anu tuh kan dulu kayak itu hainya, kayak itu hainya, kayak itu hainya. Kadada dosa kecil. Ada tarus sama umpati. Jadi dijadikan orang dalil. Jadi cocok kah kada kah? Cocok kada. Faman kharaqal hijaba, maka barang siapa menembus akan itu hijab, akan itu dinding, dakhala, masuk ia. Ya kan? Neraka itu didindingi dengan syahwat, barang siapa tambus ke dindingnya sudah, dakhala, masuk ai dah. Wa hujibatil jannatu bil makarih, surga itu didindingi dengan sesuatu nang kada cucuk lawan liur. Apabila tambus sudah, ya masuk ai dah. Masuk ai dah. Wal maqalatul khamisata asyarata, dan bermula maqalah yang ke-15. Bermula maqalah yang ke-15. Anin Nabi alaihi salam, daripada Nabi alaihi salam, annahu qala, bahwasanya Nabi pernah bersabda, alamatus syaqawah arba'atun, ya Nabi. Ciri urang celaka tu ada empat. Ciri urang nang pacangan celaka ada empat. Ciri kecelakaan tu ada empat. Ai minal umuri, daripada perkara, ya. Ada empat perkara, yang mana empat perkara ini ciri-ciri celaka. Ciri celaka. Ciri kada bagus. Pertama, nisyanud dzunubil madiyah. Nisyanud dzunubil madiyah, kada ingat dengan dosa nang telah dilakukannya, ya. Kada ingat dengan kesalahan nang pernah dilakukannya, min ghairi nadabin alaiha, kada pernah menyesal, kada dijadikan pelajaran, pokoknya salah semalam tuh salah ai dah. Keteledoran semalam tuh teledor ai dah. Ya kan? Bukan jadi bahan penyesalan kada. Nah, itu tuh ciri celaka tuh. Ya kan? Ciri kada bagus ya kan. Jujur jua pang guru ai. Jadi kita tuh bila hidup kaya itu lah. Bila kita tuh kaya itu, ya kaya itu pang. Mak iya. Terkadang kaya ini gue berpikir, hari ini nah, subuh ni melandau hari ini nih. Subuh ni melandau. Apabila melandau subuh tuh kada pernah disesali, biasa-biasa ai dah, asal tekodok ya dah, hadangi ja subuh dudi. Bisa jatuh pulang, bisa jatuh pulang, bisa jatuh pulang. Bisa jatuh pulang ya. Jadi bila kita tuh kada pernah menyesali kesalahan nang semalam, kada menjadikan pelajaran, itu alamat tuh pacangan rugi kita, pacangan rugi. Pacangan rugi. Wahia ai wal halu annaha, sedangkan wal hal, wahia wawnya tuh lil hal. Sedangkan indallahi ta'ala mahfuzatun. Kata di sisi Tuhan, di hadapan Allah mahfuzatun, terpelihara ai matbutatun bi'adadiha wa zamaniha wa mahaliha, tertulis dengan bilang-bilangannya, waktunya dan tempatnya. Sedangkan kesalahan dan dosa itu sebenarnya di hadapan Tuhan ada aja masih catatannya, ada tulisannya, ada berapa kali semalam, di mana ya kan. Ada aja. Jadi termasuk alamat celaka. Nisyanul dzunubil madiyah itu celaka. Melupakan kesalahan yang telah lewat tanpa disesali itu alamat celaka. Alamat. Nah, tapi namun lo beda pulang guru ai. Bila sangkal, sangkal, nah itu kada boleh pulang sangkal. Sangkalnya tuh kada boleh sangkal. Kalau menyesal, ini. Kalau sangkal, kada boleh. Kada boleh sangkal tuh kada boleh. Kalau membedakan tuh lah, beda tuh lah antara menyesal, ya kan, lawan sangkal, beda. Kalau sangkal tuh kan berarti kada menerima dengan keputusan lah, itu kada boleh ya, kada boleh. Menyesali dengan keadaannya itu kada boleh. Menyesal sangkal lawan keadaannya itu kada boleh. Tapi kalau menyesal, ya kan, kada apa-apa, udah malah disuruh. Jar dulu guru ai. Jar arwah guru tuh kaya ini apa? Mulai baluman akil balig yo. Mulai baluman akil balig, tahajud ni kada bisa tertinggal ya. Mulai baluman akil balig, tahajud kada bisa tertinggal. Hari itu guru ai, jangankan tahajud, subuhnya aja jam 8 nih. Hanyar terbangun. Hanyar terbangun jam 8 hanyar terbangun. Itu bila sangkal sudah kali sangkal bermasalah lawan Tuhan bila sangkal. Ada sangkal, kenapa ini jadi kaya ini modelnya? Kenapa jadi kaya ini? Itu kan sangkal namanya. Ada menyesal tuh, nah, ya Allah, kenapa ulun ni mudahan, dosa ulun kenapa Tuhan, Tuhan mudahan ulun Tuhan ampuni, kan kaya itu tuh. Kada sama menyangkali lawan keadaan ya kan. Beda tipis lah ya, tipis pokoknya. Mungkin dulu baru sangkal ada dulu, bukan sangkal ada dulu. Jadi yang pertama, ciri orang itu celaka, kada ingat dengan kesalahan semalam. Kada ingat dengan kesalahan. Sedangkan kesalahan itu ada aja tulisannya di hadapan Tuhan. Wa dzikrul hasanatil madiyah. Dan di antara ciri orang celaka pulang selalu mengingat kebaikan-kebaikan yang telah lewat. Dzikrul hasanat itu selalu lah, nya kada pakai anu pang, isim lo nih. Berarti selalu nih, selalu mengingat kebaikan-kebaikan yang telah lewat. Mengingatnya bil qalbi, dengan hati ya. Tafsirannya ini bil qalbi dulu ai. Bil qalbi ini. Ya. Memang jakanya bil lisan, insya Allah nyaman aja menjaganya ya lah. Ini bil qalbi. Mengganang, selalu ingat dengan kebaikan yang telah lewat, bil qalbi, mengganang, ingat lawan hati aja. Aku pernah ini, pernah ini, pernah ini, pernah ini, pernah ini. Itu alamat celaka jua, bujurnya jua malah. Inya, bila ingatnya itu ya lah, bila ingatnya itu sorang, artinya, aku ini, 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 aku pernah nih, lahirnya bisa ujub ya lah, leh. Lahirnya bisa ujub. Apabila, oh, kada ingat jua nih bahwa itu artinya pertolongan Tuhan, itu artinya ini lain-lain. Apa ingat jua itu, Guru ai? Anu, bisa kena lahir apa, Pak? Handak tagawi dosa itu, handak tatinggalakan taat itu mudah. Alhamdulillah, aku nah mulai awal tarawih sampai ini kada bisa, aku kada turun. Tarawih tarus aku. Alhamdulillah, tarawih tarus. Pas hari itu kenapakah nih, ya kan, tabarong anu, ya kada apa-apa ai, nah, sakali-kali kada turun kada apa-apa ai. Sudah 20 hari jua parak tuh memang tarawih tarus. Kan bisa kaya itu ya lo. Iya lah, jua ai. Selalu mengingat kebaikan yang telah lewat. Wala yadri, sedangkan inya kada tahu. Wala yadri itu walhal annahu la yadri, sedangkan inya kada tahu. Aqubila am rudda, apakah diterima atau ditolak. Aqubilatil hasanatu am ruddat, kebaikan yang digawi itu diterima atau ditolak, kan kada tahu. Sedangkan kebaikan itu kada tahu diterima atau ditolaknya, kan kada tahu. Wa nadhar, nah, kedua, nah, yang kedua, selalu mengingat, melupakan kesalahan yang telah lewat, selalu mengganang kebaikan yang pernah dikerjakan, sedangkan kebaikan itu inya kada tahu keadaan diterima atau ditolaknya. Wa nadharuhu ila man fawqahu fid dunya, dan di antara ciri orang nang celaka, di antaranya pulang wa nadharuhu, dan memandangnya kepada orang yang di bawahnya fid dunya, masalah dunia. Kalau masalah dunia, tacangangi urang nang fawqahu itu apa? Fawqa, di atas lah. Ya kan, mencangangi orang yang di atasnya pada masalah dunia. Kalau masalah dunia, nang dicanganginya urang nang di atas pada inya. Bi an tamahan nadhra laha, dengan bahwa memfokuskan ia pandangan laha baginya, maintai akan pandangan laha baginya, dengan bahwa memfokuskan ia akan pandangan laha, bagi urang nang di atasnya, ya kan. Kalau masalah dunia, tacangang urang nang harat pada sorang. Nah, maka apabila kaitu lahir, walam yardha bil qismati, dan tidak ridho dengan barian Tuhan. Itu pang resikonya lah. Bila tacangangi urang nang di atas ni, resikonya napa? Resikonya kada qanaah, itu pang ya, kada qanaah. Alamat celaka jua lah, kada ridho pang jadinya, merasa kurang terus. Wa nadharahu ila man dunahu fid din, dan di antara ciri urang nang celaka nang keempat, dan memandangnya kepada urang yang di bawahnya fid din, pada masalah agama, ai fil amali sholihi, pada amal soleh. Kalau masalah amal soleh, nang dipandangnya urang nang uhu pada inya. Walam yashkurillah, dan tidak mensyukuri ia atas Allah Ta'ala, ala ni'amin, atas pemberian-pemberian nikmat, amila nafsuhu, yang telah dikerjakan oleh dirinya. Jadi celaka tu lah. Masalah dunia tacangangi urang nang di atas, masalah amal soleh tacangangi urang yang di bawah, yang di bawah. Ya, resikonya kena bila tacangangi urang nang di bawah, apa tuh? Ngoler sebuting, tapi ada sebuting kada koler, Guru ai. Bila tacangangi urang nang anu, kada bangga, kada bangga, kada, Guru ai. Anu, kada syukur, Guru ai. Mengakui modelnya imat ja sudah beibadah nih, anu tu nah, kada sing sumbahyangan inya, sugih ha. Jadi pemberian Tuhan berupa amal ibadah tu kada tasyukuri. Sedangkan kita sudah aja sudah belajar ada, walal akhiratu khairul laka minal ula. Amal ibadat nang dijulungi Tuhan, taufik hidayah dijulungi Tuhan lawan kita, kawa menggawi amal ibadat itu sebenarnya jauh pada dunia dan isi-isinya, ya lah. Karena tacangangi urang nang rendah pada inya amal ibadah, urang itu tanyaman pada sorang masalah dunianya, lalu jatuh, "Uma, aku imbah amal ibadah nih, asa rugi, asa." Nah, itu tuh jadinya kada bersyukur jadinya, sedangkan amal, makanya Guru Sungai Jingah tu dulu kaya ini memaknai rakaatal fajri, ya lah, rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sembahyang sunat subuh jauh lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Kaya itu lah nih. Ya lah. Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat kita tuh diberi Tuhan taufik hidayah kawa menggawi dua rakaat beluman subuh. Dua rakaat beluman subuh kawa menggawi ngitu, Guru ai, lebih baik daripada dijulungi Tuhan dunia lawan isi-isinya. Ujar Guru Sungai Jingah tu nya, inya kan, kastoknya urang dalam surga, kastoknya aja sidin, kada usah banyak, kastoknya aja jauh lebih bagus daripada dunia dan isi-isinya. Artinya ini nikmat nih, gonol nih, ya kan? Gonol nih. Ketika orang berbangga dengan dunianya, artinya kita jangan sedih. Dijulungi Tuhan amal ibadah, jangan sedih. Ulun mulai menghibur hati tu kaya ini. Terkadang lah, Guru, kan ya namanya manusia bisa lah, Guru. Ulun menghibur hati tu terkadang kaya ini, Guru. Ya kada apa-apa, kita bagantian. Karena ulun yakin Tuhan tu menciptakan dua pasangan, kita bagantian. Kita bagantian, bagantian. Hari ini anu, sorang nang menyisihakan waktu untuk ibadah, kada kawa handak pina behimat anu-anu, melihat urang nang pina, kada apa-apa, kita bagantian, kita bagantian. Di akhirat kena kita bagantian. Karena Tuhan tu menciptakan dua pasangan, Bang. Jadi, bila hari ini rami tatawa, di akhirat kena nangis kan kaya itu lah. Bila hari ini uyuh meisi dengan amal ibadah, di akhirat kena nyaman. Jadi bagantian, kita bagantian. Bagantian. Karena nang dijulungi Tuhan hari ini, ini syukur banar, luar biasa banar, ini sayang, ini sudah sayang. Mandang dunianya lawan urang nang di atas pada inya, mandang akhiratnya lawan urang nang di bawah pada inya. Ya kan? Gitu nih. Yaqulullahu, jadi ujar Tuhan, ujar Tuhan. Yaqulullahu tu berfirman Tuhan, jadi ujar Tuhan, aradtuhu, aradtuhu. Apa? Ma aku handak banar lawan inya, aku handak banar menyamanakan inya tu, handak banar. Aku handak banar maulah inya tu bahagia, handak banar aku. Biman'i iyyahu anid dunya, dengan cara menegahnya aku kepadanya anid dunya, daripada dunia. Dunianya kada kujulungi. Biman'i. Itu apa? Bimakna, biman'i. Biman'i, dengan menegahnya aku, iyyahu, akannya, anid dunya. Aku handak banar sebenarnya membahagiakan inya, caranya dunianya kada kujulungi, jar Tuhan. Wa i'anati, dan dengan menolonginya aku, iyyahu, kepadanya, ala taati, untuk berbuat taat. Aku handak nih, aku Aku handak banar mahimunginya, handak banar aku, handak banar aku menyamanakan inya tuh, handak banar aku, ya apa, kutulungi sudah untuk berbuat ibadah, masalah dunia kukurangi lawan inya, sudah dah. Walam yuridni, namun inya nang kada mau, inya nang kada mau, ya kah, kada mau dianggapnya, ya kah, aku menjulungi inya untuk kawa baamal ibadah tuh dianggapnya biasa-biasa aja. Karena ketika aku menjulungi urang masalah dunia, dianggapnya itu nang luar biasa. Dikiranya kaya itu. Walam yurid, inya kada mau pang birridho dengan apa, menerima apa adanya, meridhoi apa adanya masalah dunia, wasyukri, dan bersyukur dengan pertolonganku untuk amal ibadah tuh birridho tuh lah. Birridho, dengan ridho, senang, bahagia menerima apa adanya masalah dunia, wasyukri, dan bersyukur dengan apa nang kutulungi lawan inya masalah akhirat. Itu tuh. Karena inya kada mau, jar Tuhan, kujulungi akhirat sudah lawan inya. Akhirat itu julungi lawan inya. Ya dunia kada kujulungi, akhirat, tapi akhirat kujulungi lawan inya. Tetapi tetap inya jua kada mau, kada menghargai. Fataraktuhu. Dah aja tuh. Goodbye ya dah. Fataraktuhu, kutinggalakan aja dah. Bitarki nusratihi, dengan meninggalkan menolongi aja sudah aja dah. Sudah aja dah. Apakah perlu jua? Makanya perlulah bagi kita nih. Ya kan? Kita nang sekolah, napa-napa sebenarnya, anu, ditulungi Tuhan kawa menggawi amal ibadat dan dia itu ingatakan syukuri banar. Karena itu guna banar ya dia. Guna banar. Guna banar itu guna banar. Mindset pemikiran ni jangan sampai terubah nang walal akhiratu khairul laka minad dunya, jangan sampai terubah. Dibari Tuhan kawa kita ni menggunakan umur kita untuk amal ibadah, baparak lawan Tuhan, itu jangan sampai dianggap biasa, jangan itu. Jangan sampai biasa, jangan itu. Jangan. Jangan. Karena bila kita menganggap biasa itu, termasuk alamat syakawah ya. Yalah, karena alamat syakawah di utaknya tuh menganggap dunia, nyaman di dunia itu nang iya, masalah amal ibadat ini tapandang urang nang di bawah, kan kaya itu tuh. Nah, merasa ketika melihat urang anu apa namanya himat bagawi dapat duit banyak, maka tapandang kita kada tapi kawa behimat berusaha, handak maanu-anu, ih kada bulih, handak anu, ih kada bulih, kada wani, kada jadi, kada oleh banyak, kada banyak dapat dunianya nih. Nah, itu silih-silihakan itu, silih-silihakan, silih-silihakan. Karena apabila kada kita silih-silihakan, kena diucapi Tuhan, ya, aradtuhu falam yuridni, aku handak membahagiakan inya sudah dengan cara akhirat kujulungi, dunia kukurangi, itu cara aku membahagiakannya sudah. Falam yuridni, namun inya nang kada handak. Inya kada handak, kada handaknya birridho, kada handaknya tuh kada mau mensyukuri apa nang kubari masalah dunia, ya kan? Seadanya, kada mau mensyukuri anu kelebihan akhirat nang kujulungi lawan inya. Apabila sudah kaya itu, jadi fataraktuhu aja dah. Lihatakan aja sudah. Cara ikam aja sudah itu. Maka guru ai, kisah Nabi Khidir ya lah. Jadi kisah Nabi Khidir, Nabi Musa terpisah lawan Nabi Khidir. Waktu mengiktirat kenapa Nabi Khidir merusak kapal urang, kada terpisah. Waktu Nabi Musa mengiktirat kenapa anu membunuh anak urang, kada terpisah. Tapi ketika Nabi Musa teater, jakanya pang guru ni kita jadikan usaha nah. Bila sudah bicara masalah dunia, di situ nang maulah tapisah antara murid lawan guru tu di situ. Jadi bila sudah bicara masalah dunia, di situ maulah tapisah. Nah, tapisah antara seorang guru lawan murid tuh. Itu nang maulah bila bicara masalah dunia, nah di situ biasanya banyak nang tapisah. Tapisah. Kan kaya itu lagi Nabi Musa. Jakanya pang guru nih kita ulah usaha aja ngini. Apa kita handak minta jamu lawan urang di kampung sini kada nang maunya jua. Tapi kita mambilukan nih, maulahakan rumah anak urang nih. Kan kaya itu. Jadi, nah, jar Nabi Khidir, ya, ya. Di Hulu Sungai Jingah kaya itu, nah. Kalau karena ikam sudah bicara masalah kepentingan dunia, inggan sini aja kita bakawan. Maka itu guru Hulu Sungai Jingah itu, guru. Jadi kita lah sekadar itu lah guru tuh anu sih, rahasia cerita tuh modelnya dapat sih. Maka kata-kata guru, nah, karena ikam sudah bicara masalah dunia, inggan sini ya kita bakawan. Inggan sini kita bakawan. Jadi kan itu jua ya, kalau sudah bicara masalah dunia, nah, di situ biasanya terpisah. Terpisah. Itu kan karena ikam menganggap akhirat nang kujulungi ini biasa-biasa aja, dunia kujulungi lawan urang itu nang ikam anggap luar biasa, dah itu katarak tuh. Tinggalakan aja dah ikam. Cari ikam ya sudah itu. Jadi penting lah disilih-silihakan aja. Kita dijulungi Tuhan akhirat, ini nyatakan disilih-silihakan, disusukuri, disyukuri, ini disyukuri, disyukuri. Apabila kita menganggap biasa, kena bisa anu merasa kalah lawan dunia kena. Disyukur, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa nisyan, wal maqal. Wa alamatus sa'adah. Wa alamatus sa'adati arba'atun, dan ciri urang bauntung arba'atun minal umur, ada empat perkara. Ciri urang bauntung ada empat. Dzikrudz dzunubil madiyah, teringat dengan kesalahan yang telah lewat, mengingatnya bin nadami wal istighfar, dibawanya menyesal dan minta ampun. Yang mau terbuka tuh istighfar Hasanul Basri mau terbuka jadinya lah. Istighfar Hasanul Basri itu mantap ya kan. Nah, bisa lah, bisa lah. Pada kita kada terbiasa ya lah guru lah terbaca istighfar. Kalau di Gambut tuh guru, tuntung dalail istighfar Hasanul Basri. Tuntung dalail. Isi istighfarnya tuh nah mengena guru. Isi istighfar Hasanul Basri tuh, nyukur Rasulullah, asa seorang nih, ih, ulun kaitu nah lawan pian Tuhan ai modelnya, ih Tuhan ai ulun ni kaitu lawan pian. Isi istighfar Hasanul Basri nih, ih Tuhan ai, ulun kaitu nah lawan pian. Ih, kaitu lawan pian. Maka bagus banar pulang sebelum minta, sebelum istighfarnya, Fasalli ya Rabbi wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin waghfirhu li ya khairal ghafirin. Bagus banar nih. Mengaku lo nih, ini ulun tuh ini, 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 Tuhan, ini, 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 ini. Mudahannya Tuhan nah berkat. Salawat lawan Nabi Muhammad, ampuni ulun Tuhan. Itu dulu nang disuruh, ada menang ampuni ulun Tuhan, kada ya kan? Berkat Nabi Muhammad Tuhan yang ampuni ulun. Apa harap istighfar Hasanul Basri. Kalau bisa mengena guru, istighfar Hasanul Basri mengena ya, mengena. Nang di untuk ulun guru. Ini jakanya anu lain ya, wah ini gue banget ini istighfar ini, perlu banget seorang istighfar ini. Ini. Karena kayak ini hati kita tuh kayak ini, keadaan kita tuh kayak ini modelnya. Itu mata. Bin nadam wal istighfar. Wa nisyanul hasanatis, wa nisyanul hasanatil madiyah. Dan di antara ciri urang bauntung tu pulang melupakan kebaikan yang telah lewat. Ya, kada diganang-ganang, kada diganang-ganang. Ka'annaha lam taqa minhu, seolah-olahnya kada pernah terjadi, ya kan? Apa jar? Anggap tahi larut ja lah. Anggap tahi larut ja. Kenapa? Li'annaha, karena bahwasanya kebaikan yang telah la takhlu minal ilali, kada kosong daripada penyakit, kada kosong daripada penyakit-penyakit yang membatalkan amal ibadah. Minal ilal itu kan penyakit-penyakit yang membatalkan amal ibadah. Karena kebaikan-kebaikan yang kita gawi kada ada yang menjaminnya, ya kah? Nah, kada ada yang menjaminnya. Lagi guru ai membaca kitab apa, anu, apa, Hidayatus Salikin. Akhir kitab Hidayatus Salikin nang wasiat Nabi lawan Muaz bin Jabal. Alah. Harusnya lah dari kitab, di akhir-akhir kitab Hidayatus Salikin tuh, ingat lah guru, ada wasiat Rasulullah lawan Muaz bin Jabal. Kan Muaz bin Jabal itu kan gelarnya Sohibus Sir Nabi nih. Anu, urang nang rancak beduduan lawan Nabi. Sahabat sirnya Nabi kan Muaz bin Jabal. Jadi jar Rasulullah, "Muaz, Muaz, ada Muaz ai malaikat tuh, ya kah, kena membawakan amal ibadat hamba nih, oh, kaini, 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 kaini. Ada dari puasa, qiyamul lail, tadarus Al-Quran, macam-macam nang digawinya amal ibadat. Jadi malaikat tuh, oh, kehimungan membawa pahala amal ibadat seorang hamba nih. Imbah langit, imbah naik langit pertama, ya lah. Jadi ujar lah, manjaga langit-langit pertama, ya kah, anu, bulikakan, pukulakan ke mukanya, kan gitu lah, tawakakan, bulikakan ke muha sohibuha, bulikakan kepada urang nang maamalakannya tuh, ya kah, kada diterima, ana sohibul ghibah, aku ni malaikat penjaga ghibah. Bila dalam sehari itu ada inya urang menggibah, dah bulikakan, kada diterima. Jangan sampai lawan Tuhan, langit pertama aja gagal, sohibul ghibah. Langit kedua apa? Sohibul ujub nih. Ujub nih. Ini ta'rif arwah guru Gambut, ujub lah. Baamal ibadah, kada ingat bahwa ini pertolongan Tuhan. Ujub jar arwah guru Gambut itu. Baamal ibadah kada ingat bahwa ini pertolongan Tuhan, kada ingat. Asa sorang, ujub arwah guru Gambut itu. Halus pada kibir lah, halus pada kibir. Kalau kibir kan tahinakan urang. Gibah, kibir, ujub, apalagi anunya, tingkatannya itu sampai tujuh jua. Sampai tujuh. Nang terakhir, nang terakhir hasad, macam-macam lagi tuh. Nang terakhir itu apa? Kasih sayang. Ada amal ibadah seorang hamba dibawa malaikat nih. Urangnya kada ada menggibah urang, urangnya kada ujub, kada sombong, kada ada dengki lawan urang, terus dibawa sampai langit ketujuh. Jadi jar malaikat, bulikakan lawan ampunnya, ya kah. Karena aku adalah malaikat nang tukang jaga kasih sayang. Inya kadada kasih sayang lalu lawan hamba-hamba Tuhan, bulikakan gin. Mendangar kaya itu Muaz bin Jabal apa nangisnya lagi. Ya lah, kaya itu kisahnya nangis ini. Jadi jar Muaz bin Jabal, ya kah, Bapang Nabi, ada jua kah ulun ni bapahala? Nang kaitu filternya ni, ada jua kah amal ulun ni baibadah? Bapahalanya ada jua kah? Ada jua lah ulun ni bapahalanya, ada jua lah. Jadi ucapan Nabi, Muaz, fakullun muyassarun lima khuliqalah. Bila dasar takdir ikam ada pacangan bapahala, tang lolos ke ikam. Fakullun muyassarun lima khuliqalah. Bila dasar pacangan ada bapahala, ada aja tuh harapan. Itu karena amal ibadah la yakhlu minal ilal. La yakhlu minal ilal. Kada kosong daripada penyakit-penyakit yang banyak. Wa nadharahu ila man fauqahu fid din. Dan di antara ciri urang nang bauntung itu memandangnya kepada urang nang di atas pada inya, fid din, pada masalah agama. Pada masalah amal soleh, masalah ibadah, nang dicanganginya tu urang nang hebat pada inya, fayaqtadi bihi, maka mengikut ia bihi dengannya. Umpat, mau diumpatinya, ya kan. Inilah lah. Makanya jar guru Kubah lalu, hikmah fadilat urang membaca manakib, kenapa? Tawadhu. Ya lah, gitu lah. Nadharan ila man fauqahu, Bang. Wah, luar biasanya Syekh Saman kaitu. Lahirlah tawadhu. Fayaqtadi bihi, maka mengikut ia bihi dengannya. Wa nadharahu ila man dunahu fid dunya, dan di antara ciri urang nang beruntung pulang, memandangnya kepada urang nang di bawah padanya, fid dunya, pada masalah dunia. Fayashkurullaha ta'ala, maka bersyukur inya lawan Allah Ta'ala, bersyukur lawan Tuhan. Ala ni'amihi ta'ala, alaihi, atas nikmat Allah Ta'ala, alaihi, atasnya. Karena sampai hari ini adalah, sampai hari ini Apa nang dijulungi Tuhan lawan kita sampai hari ini labihan, bro. Labihan. Apa nang dijulungi Tuhan lawan kita sampai hari ini cukupan aja. Cukup. Cukupan aja. Cukupan aja. Cukup banar, cukup banar. Cukup banar, cukup banar. Mantap banar guru ai. Bapikir kayaknya guru sebenarnya. Ini Tuhan lah. Kadang-kadang kan rami kalau guru kita tuh guru hendak kaya hendak merancang usaha lo guru, hendak anu lo. Kadang ada nih pikirannya hendak berusaha gawi anu lo, banyak usaha pikirannya. Karena timbul guru ai. Ini Tuhan ai, sampai hari ini ulun kada bisa pang pian lapari nah. Sampai hari ini ulun kada bisa pang nang pina tapijal banar tuh kada bisa pang ulun. Sampai hari ini alhamdulillah jalan terus aja ya. Bila ulun dihimat nih tatinggalakan ulun nih apa nang pian suruh nih. Supan ulun Tuhan ai ih. Karena dia bilang supan ih. Nah, itu. Supan ulun Tuhan ai. Dia nang ya, bisa diam. Ini lah, kena Laili lah. Kan ikam bekeluarga lah Laili lah. Bekeluarga lah Laili. Nah, Laili. Misalkan kena Laili lah, disuruh urang maajar misal Laili lah. Ya, ini sama-sama kita nih lah, karena kami ini mau maajar jua lah guru lah. Laili lah. Yang namanya urang maajar di agama tuh Laili lah. Ya tahu aja ikam, nominalnya tuh pasti kada pernah ganal. Ya Laili lah. Tapi yakin aja Laili, yakin aja. Apa? Talibul ilmi takaffalallahu birizqih. Urang yang menuntut ilmu dijamin Tuhan rajakinya. Apa? Nang menuntut aja dijamin Tuhan, apalagi muallimin nas. Itu lah. Nang nuntut ilmu aja dijamin Tuhan, apalagi urang nang maajarakan ilmunya. Itu kan itu lah. Apa namanya tuh? Aulawi, kias, kias aulawi lah tuh namanya tuh. Kias aulawi namanya. Kenapa? Bangatnya lagi, urang menuntut ilmu aja dijamin Tuhan. Kalau kayak itu lah, apalagi urang nang maajarakannya gitu kan. Nah, kena lah ini ya. Kan kita maajar misalnya ini lah. Kan nominalnya tuh diberi urang tuh sederhana lah ini ya. Sederhana aja diberi urang, nilainya tuh sederhana. Tapi beingatan modalnya, beingatan itu mayu. Cukup aja lah ini. Cukup. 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 Ma guru jar, misalkan kawan ulun guru ai beusaha begawi nih. Misal lah maajar dijulungi urang 250 sorangan pang masih. Gajinya sebulannya 250. Misal lah melihat kawan ikam 2 juta 500 nya begawi. Ya lah. Kalau nominal kan kurang pun kita lah. Tapi ingatakan aja lah ini lah. Asal bujur-bujur lillah aja, mayu aja. Nah, kena tang ikam bekeluarga, baanak, bebini nih. Ya lah. Bebini. Karena dijamin Tuhan mayu, bisa aja kena ditambahi Tuhan. Lewat mana kah Tuhan menambahinya, bisa aja kena. Tapi dijamin Tuhan mayu pang. Adapun kawan nang 2 juta 500, itu sih itu pang sudah ampuninya. Sorangan 2 juta 500 labihan. Inggan bedua 2 juta 500 tuh pang nang dipakai. Baanak pulang ikam kena seikung lah. Dimayuakan Tuhan pulang, jan mana mayu anak seikung. Adapun nang kawan nang 2 juta 500 tadi, 2 juta 500 tuh pulang nang dibagi urang batiga. Nah, itu tuh. Aja asal bujur-bujur lillah aja, insya Allah mayu aja, ada aja lagi. Ada aja. Ada aja. Ada aja. Nah, tapi filternya kena bisi ja sorang ya guru lah. Bisi ja sorang. Apabila kena lahir toma, bepikir-pikir ai. Bepikir-pikir ai. Bila sampai lahir toma, artinya kada murni lagi nih. Tapi kalau masih mampu hati kita bepingkut lawan Tuhan, bepingkut apa nang lawan dijamin Tuhan, alhamdulillah. Munnya aku pang lain ada Terkadang jadinya supan lah, supan ulun tuhannya ini, supan ulun ih, jadi supan ulun. Masa ulun nak ampih maajar handak bagawi lah, malah supan, supan ulun ih. Jakanya nang ini pian julungi ulun kada mayu modalnya, sampai hari ini ja ulun mayu aja nah. Urang tiga kali makan, ulun tiga kali jua ih. Urang kawa nukar iwak saban hari, kada paman sayur, kawa jua surang mangawai paman sayur. Ulun ai kawa aja nih, nah kaya gitu. Supan ai nya, Tuhan tu julungi mayu ja, mayu ja. Wal maqalatu sadisata asyarata. Dan makalah yang keenam, an ba'dil hukama, daripada sebahagian hukama, sebahagian ulama semalam lah, hukama tu ulama kah lah semalam ya lah. Hah? Hah? Ya lah semalam lah. Kubara nang mahimpun keduanya. Apanya? Kubara nang paling atas. Kubaranya lah, kubara lah. Ulama, hukama, kubara. Itu. Anna sya'airal iman, ay a'lamahu, bahwasanya sya'airal iman, syiar-syiar keimanan atau apa, a'lam itu tanda-tanda, bendera-bendera keimanan tu arba'atun, ada empat. Bila di hati seseorang ada keimanan, itu lahir kena, keluar kena tanda-tandanya, syiarnya tu keluar, a'lamnya tu keluar, ciri-cirinya tu keluar, panji-panjinya tu keluar, kan itu lah. Ada empat panji, ada empat gawian. Bila di hati orang tu ada keimanan, empat gawian nang keluar. Yang pertama at-taqwa, yang pertama takwa lawan Tuhan. Takwa lawan Tuhan. Takwa di sini maksudnya wa huwa fi ta'ati, pada masalah taat, yuradu bi al-ikhlas. Ya. Di antara bila di hati orang tu ada keimanan, bila di hati orang itu ada keimanan, lahir kena gawian, apa gawian urangnya tu ikhlas, ba-apa-apa tu ikhlas. Ikhlas, ikhlas. Ikhlas ba-apa-apa tu ikhlas. Wa fil ma'siyati, dan pada kemaksiatan, yuradu bi at-tarku wal hadaru. Yang dimaksud dengannya takwa pada maksiat artinya at-tarku, meninggalkan maksiat, wal hadaru, dan waspada dengan maksiat. Bila di hati orang itu ada keimanan, anu urangnya tu kada handak manggawi maksiat, dan bila bagawi tu hadar, hadar tu itih-itih, waspada inya, waspada. Ada babarang aja tu kada lah inya. Itu di antara panji keimanan. Bila bagagawi tu hadar, waspada, waspada, waspada. Ada mun nang kada mau tahu tuh, mau kada. Ai kalau munnya kada, waspada, waspadanya itu timbul. Wa qila, ada yang mengatakan yang namanya takwa itu apa? Wa muhafazatu adabi syariah, yaitu menjaga adab-adab agama, ya, menjaga adab-adab syariat. Bila orang beriman di dalam hatinya, ya kan, nah, itu orangnya ketuju menjaga adab-adab di dalam agama. Adab-adab itu termasuk sunat-sunat lah, di atas sunat-sunat itu adab-adab ya lah. Wa qila, ada yang mengatakan arti takwa di sini huwal iqtida'u bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan, yaitu mengikut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan, baik secara perkataan dan perbuatan. Artinya, bila di hati orang itu ada rasa keimanan, bila di hati orang itu ada iman, maka di antara nang lahir gawian timbul lawan diri inya, nang pertama takwa. Maksud takwa di sini apa? Bila bagagawi itu ikhlas. Bila baamal baibadah ikhlas. Yang kedua pulang, apabila masalah kemaksiatan ditinggalakannya. Takwa di sini bisa meninggalkan maksiat atau inya waspada dengan kemaksiatan. Waspada, inya waspada. Atau bisa jua ciri orang beriman itu adalah takwa. Maksudnya apa? Anu urangnya masalah amal ibadah, masalah keagamaan itu adab-adabnya itu digawi. Nah, sunat-sunat dalam ibadah itu digawi. Nah, kaya itu. Ada jua nang memadahkan, ya kan, takwa di sini adalah maumpati apa nang digawi Nabi, baik qaulan au wa fi'lan, ya. Wal haya'u, dan yang kedua pulang di antara ciri orang beriman, ciri orang beriman al haya'u, ada sifat supan. Malu tu ada, sifat supan tu ada. Wa huwa nau'ani, supan di sini ada dua. Ini kada duanya lah. Kada mun salah satunya kada. Jadi orang beriman itu, ciri orang beriman, bila di hati orang itu ada keimanan, kena melahirkan amal. Yalah, melahirkan gawian, di antara gawian dan akhlak nang keluar haya, sifat supan, sifat supan. Wa huwa nau'ani, supan di sini ada dua. Pertama nafsaniyun, supan secara nafsani. Nafsani itu apa? Naluri. Nah, supannya itu naluri. Wa huwa alladzi khalaqahu Allahu ta'ala fin nufusi kulliha, yaitu sifat supan yang diciptakan Tuhan fin nufusi kulliha, pada seluruh diri, ya kan. Hah? Bawaan. Ya, ya, fin nufusi kulliha itu bawaan, bawaan dari Tuhan, ya kan. Sifatnya itu dasar dijulungi Tuhan. Apa lah? Min kasyfil aurati, dari membuka aurat di tengah orang. Wal jima'i bainan nas, jima di hadapan orang. Dan yang lain-lain tuh lah. Yang lain-lain tuh dan yang lain-lain lagi. Anu bakarubut lawan urang nang fasik. Nah, itu tuh kan haya tuh. Apa? Kalau haya lah supan nih. Supan. Atau misalkan kayak ini, urang sumbayang bajamaah nah di masjid, apa? Sorang parak lawan masjid nih, sorang kunjilak, kunjilak di muka masjidnya aja nih, umpat sumbayang bajamaah kada, naluri supan.